mabwae abo obatkana amunu baskono mobebwe paro korekana ase parene kurwa kisi kogenda Kilgoris asensemo ya Mashauri korengana amona kirori nigo bagoteamna nigo omonto oringi gutambuka ase para anyakoba ogwete gento kirira omorundo ibwe pigipigi onyakoba ogosirio boroso nabo igo oturungananse na gosiria omabwae abo egati amenye kurwa asensemo ya Mashauri nigo babiri bakuboria abagendi bechigali nabo igo chipigipigi kaba maiso mninchire yamo yogo keani okomentekana kwimbaskono hpar ngoroka irinike muntu no tokona ri Masauriga accident yabere sai umugakonde gare gutambuka umunya pigipigi nere naringene speed yanyarekana nga rya guchikubata emergency nyora ya mutumire bona ari asomo murori ari chikogu no agu bonyarekana nga osiriria so mubwaye bora nabo twakumingo by the way yabasi 2 minutes umuntu eri